Et si pendant la journée, tu n'as pas 10 minutes à consacrer à la lecture de la Bible, je peux comprendre. Pendant la journée, on a nos activités, mais si tu mets en favori ce soir, par exemple, ou alors le soir en général, tu peux, avant d'aller dormir, écouter, faire ta lecture, ou alors le matin quand tu te réveilles, tu prends tes 10 minutes pour passer du temps dans la lecture, à prier. On est dans le défi lecture de la Bible de l'aurore au crépuscule. On lit la Bible de la Genèse à l'Apocalypse, 10 minutes tous les jours. Donc, tu peux vraiment nous rejoindre sans problème. Merci Seigneur parce que vraiment, chaque jour, tu nous remplis, Seigneur, vraiment avec ta parole. Merci pour tout ce que tu nous apportes. Merci parce que tu nous parles à chacun personnellement. Tu nous permets de comprendre le passage et je prie encore pour une faveur spéciale pour tous ceux qui sont avec moi, qui me motivent à continuer jusqu'au bout. Merci encore pour chacun d'eux et bénis-les au nom de Jésus. Amen. Alors, on continue, Psaume 84. Oh, que j'aime tes demeures éternelles, Seigneur des armées célestes, je languis et je soupire, Éternel, après tes parvis, mon être entier crie sa joie vers le Dieu vivant. Le moineau découvre un gîte, l'hirondelle trouve un nid où déposer ses petits près de tes autels. Éternel, Seigneur des armées célestes, mon roi et mon Dieu, bienheureux ceux qui habitent ta maison, car ils pourront te louer pour toujours. Bienheureux les hommes dont tu es la force. Dans leur cœur, ils trouvent des chemins tracés, car lorsqu'ils traversent la vallée des larmes, ils en font une oasis et la pluie d'automne vient la recouvrir de bénédictions. D'étape en étape, leur vigueur s'accroît et ils se présentent à Dieu en Sion. Éternel, ô Dieu des armées célestes, entends ma prière, veuille m'écouter, ô Dieu de Jacob. Toi, ô Dieu qui nous protège, veuille regarder celui que par ton onction tu as établi. Fais-lui bon en accueil, car un jour dans tes parvis vaut bien mieux que 1000 ailleurs. Plutôt rester sur le seuil de la maison de mon Dieu que de demeurer sous les tentes des méchants. Car l'Éternel Dieu est pour nous comme un soleil, il est comme un bouclier. L'Éternel accorde bienveillance et gloire, il ne refuse aucun bien à ceux qui cheminent dans l'intégrité. Éternel Seigneur des armées célestes, bienheureux est l'homme qui met sa confiance en toi. Amen. Psaume 85. Éternel, tu as montré ta faveur à ton pays, tu as rétabli Jacob, tu as pardonné les torts de ton peuple, tu as effacé tous ses manquements, tu as retiré toute ta colère, tu as réfréné ton indignation. Oh, rétablis-nous, Dieu notre Sauveur, mets un terme à ta colère. Vas-tu éternellement être irrité contre nous? Ton ressentiment durera-t-il d'âge en âge? Ne voudrais-tu pas nous rendre à la vie afin que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous contempler ton amour, ô Éternel, accorde-nous ton salut. Je veux écouter ce que dit Dieu, l'Éternel, c'est de paix qu'il parle à son peuple, à ceux qui l'aiment, mais qu'il ne retourne pas à tous leurs égarements. Oui, il va bientôt sauver ceux qui le révèrent, afin que sa gloire puisse demeurer bientôt dans notre pays. L'amour et la vérité vont se rencontrer, et la justice et la paix se donneront l'accolade. La vérité germera du sein de la terre, la justice descendra des hauteurs célestes. L'Éternel lui-même nous donnera le bonheur et notre pays produira ses fruits. La justice le précédera, elle tracera un chemin devant ses pas. Psaume 86. Tends vers moi ton oreille, Éternel, réponds-moi, car je suis pauvre et malheureux. Viens protéger ma vie, car je te suis attaché, et toi tu es mon Dieu. Je suis ton serviteur qui se confie en toi. Viens me sauver, ô Seigneur, fais-moi grâce. Je crie vers toi sans cesse. Réjouis ton serviteur, car c'est vers toi, Seigneur, que je me tourne. Oui, tu es bon, Seigneur, et prompt à pardonner, riche en amour pour tous ceux qui t'invoquent. Écoute ma prière, ô Éternel, sois attentif à mes supplications au jour de ma détresse. C'est vers toi que je crie, car tu m'exauceras. Parmi les dieux, Seigneur, nul n'est semblable à toi. Aucun ne pourrait faire ce que toi tu as fait, et toutes les nations que tu as faites viendront se prosterner devant toi, ô Seigneur. Elles te rendront gloire, car tu es grand et tu fais des merveilles. Tu es le seul vrai Dieu. Enseigne-moi, ô Éternel, à suivre les voies que tu traces, et je me conduirai selon ta vérité. Accorde-moi un cœur qui te révère sans partage. De tout mon cœur, je te louerai. Seigneur mon Dieu, je te rendrai gloire à toujours, car ton amour pour moi est grand et tu m'as délivré du gouffre de la mort.
Ô Dieu, des orgueilleux se dressent contre moi, des hommes violents en veulent à ma vie. Il n'y a pas de place pour toi dans leurs pensées, mais toi, Seigneur, tu es un Dieu plein de tendresse, qui nous fait grâce et qui est lent à la colère, qui est riche en amour et en fidélité. Tourne-toi donc vers moi et fais-moi grâce. Accorde-moi ta force, à moi qui suis ton serviteur. Oui, viens sauver le fils de ta servante. Accorde-moi un signe de ta bonté pour que mes ennemis le voient et qu'ils soient dans la confusion. Car c'est toi, Éternel, qui es mon aide et mon consolateur. Psaume 87. Elle est fondée sur les montagnes saintes. L'Éternel aime la ville de Sion plus que tout autre lieu du pays de Jacob. Ô toi, cité de Dieu, ce que l'on dit de toi est tout chargé de gloire. Parmi tous ceux qui me connaissent, je ferai mention de l'Égypte aussi bien que de Babylone. J'inscris la Philistie et Tyr et l'Éthiopie comme étant nés ici. De Sion, on dira, tout homme est né ici, et le Très-Haut lui-même la maintient fermement. L'Éternel, en faisant la liste où il inscrit les peuples, note pour chacun d'eux, un tel est né ici, et ils diront dans leurs chants et leurs danses, toutes mes sources sont en toi. Psaume 88. Éternel Dieu, toi qui me sauves, je crie à toi pendant le jour, pendant la nuit, en ta présence, que ma prière s'élève jusqu'à toi. À mes sanglots, prête attention, car je suis rassasié de maux et je suis tout près de la mort. Déjà, je suis compté parmi ceux qui s'en vont. Dans le tombeau, je ressemble à un homme qui a perdu ses forces. C'est au milieu des morts que j'ai ma place, comme ceux qui déjà sont couchés dans la tombe que tu as oublié et dont tu ne t'occupes plus. Tu m'as abandonné dans un gouffre sans fond et tu m'as relégué dans les fonds ténébreux. Ta fureur me tenaille, les flots de ta colère ont déferlé sur moi. Tu m'as séparé de mes proches, tu m'as rendu pour eux comme un objet d'horreur. Je suis emprisonné, je ne peux m'en sortir. Mes yeux sont épuisés à force de souffrir. Je t'invoque, Éternel, tout au long de mes jours, et je tends les mains vers toi. Feras-tu des miracles pour ceux qui ne sont plus? Verra-t-on se lever les morts pour te louer? Parle-t-on dans la tombe de ton amour, de ta fidélité, dans le séjour des morts? Connaît-on tes miracles là où les ténèbres et ta justice au pays de l'oubli? Pour moi, ô Éternel, je crie à toi, je te présente ma prière chaque matin. Pourquoi, ô Éternel, me rejeter et refuser de m'accueillir? Car je suis malheureux près de l'âme. Depuis que je suis jeune et jusqu'à maintenant, j'endure les terreurs que tu m'imposes. Je suis à bout. Les flots de ta colère ont déferlé sur moi. Je suis anéanti par les angoisses qui me viennent de toi, comme des eaux qui me submergent de toutes parts. Elles m'assaillent tous les jours. Mes familiers, tous mes amis, tu les as éloignés. Ma seule compagnie est celle des ténèbres. Psaume 89. Je veux chanter à jamais les bontés de l'Éternel et proclamer d'âge en âge sa fidélité. En effet, je peux le dire, ta bonté est établie pour l'éternité dans les cieux que tu as ancré ta fidélité. Dans les cieux, tu as ancré ta fidélité. Tu as déclaré, j'ai contracté une alliance avec mon élu, à David, mon serviteur. J'ai fait un serment. Je maintiens ta dynastie pour l'éternité et j'affermirai ton trône au siècle des siècles. Ô Éternel, les cieux chantent ton œuvre admirable. L'assemblée des saints célèbre ta fidélité, qui dans le ciel est égale à toi, ô Éternel. Qui donc est semblable à toi, qui parmi les dieux, car c'est un Dieu redoutable au conseil des saints, plus grand, plus impressionnant que ceux qui l'entourent. Qui, ô Éternel, ô Dieu des armées célestes, qui est puissant comme toi? Qui, ô Éternel, ta fidélité rayonne tout autour de toi. Oui, c'est toi seul qui maîtrises l'orgueil de la mer. Quand ces vagues se déchaînent, toi tu les apaises. C'est toi qui as écrasé, transpercé l'Égypte. Et c'est par ton bras puissant que tes ennemis ont été éparpillés de tous les côtés. À toi appartiennent le ciel et à toi la terre. Le monde et son contenu, tu les as fondés. Et le nord et le midi, tu les as créés. Le monde t'aborde et l'Hermon dans leur joie t'acclament. Ton bras est armé de force, ta main est puissante et ta droite est exaltée. Voilà, notre passage du jour touche à sa fin, mais on continue dès demain. On ne lâche rien. Allez, sois béni.